omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Kigima mwanchi muligereria begetaseni kia Ndizi TV ne mambingia na ndeto kumerana asomorobeli obwense yobonchereria elinde tabeto kwimanya na rega ndetako kolekana ase sector yobonchereria ekero chire chitariki emeronge 3 mochi mutinyo gatano omwaka wechiri bubere emeronge 24 litkoneria ijuma mwanchi muligereria ekero metenga aseli tukeliga Rongorwa gusi nimete chichiro nechenyenga abantu bakogenda se litukeliga nkwenda torase chiro ya nyakoe echireli ya gesusu ase rongorwa gusi bonega chichiro cyabere chikoba chinyinge ase abantu bakogenda igomwanchi muliyelia sangana ncha somorobeliga manye location yagonere yeyega yepini gali manye nga kwabere kugotara se chiro nimete wiki yengi mebinto mbiroro kwabere kugora kurase chiro yago manye ngonga amagori abereka gonchereria mbinto kibirioroche bikobora ase chiro ekikirere ngari gori ryabo komenta igomwanchi muliyelia aina rotarabe to kumulikera ase omorobeli yiga obwense yobonchereria andase sogo ende tokotobwati akorwa nigo togokwariga bene tosanga na yasobwa mo twimanye merobeli kia serikali yaberige kubeka ase ogokinya uchumi yaito Eritalian Frida Kerubo nabogosanga na inche gwetrase namba yesimi ya 0792192834 voigoso asensemeri yemitandao Ndizi TV News Digital, ensemo ya Facebook, ensemeri ya YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boygo mancho muri mete twaraberigeka embura ya araberige kweni kigwasege kegetambe harucenga abalimi abanki bakolera ngari gesali yabo lyabereri gosalika abantu bali basimegete Atabe byasi ensemeri yechinyeni ensemeri yechikaro chikabeje bakabakolera sana batabanga ebimeli byabo byabere bigosalikira mugondo kubwatikana embuleli nyinge yabete kigotwa tabere nga ndagira neroro yabere kigotwa demand yanene ase chiro akondo mwanchu muri nande ndagira neroro yaberege kubora amatukia amakia yega ondo chenga metebuna bana babakwira na chiskuru okonyaranga chiskuru chinyinge nigo chikotumika cabbage kabage kubora sana se chiro ngani go chiskuru chabeta chiko kora chioda chinyinge sana bonegana bukumanya kero kwenda se chiro nyuli tukuligoro kwalinga se chiro ya daraja 2 onyerero kwalinga se chireri go se kwikiranira se chireri ya nyakoe tomanye ngo rigoriri cabbage ringa by the way rekire alafu tomanyinga egetungu obona igango tugakere kiagaranche kero nabere ko tarase chiro still tindanyora getungo nabokere kebolete sana konyore gesini nikego pimu 10 bob keriki around nabokonyara karaga sini ni aganto mondi lakini yokoneri gwa 10 bob asensemo yago tomanyingo ngam noroche getungo ngeroro nande chingene nabere nkorra chiko bora sana matuka ya bwango iga neskuma mwanche morigereria timedia ya sense moringa eskuma neroro ebyo ngati yebintu biri ase chichiro cheto togochutwatara twabatokora byabere bigonchereria amagori oigo yento na ringo gegonchereria amagori nebituma actually ebituma round yeye byabere bigokina rigori gumwanche morigereria ande tonde ya sense mo yago rigoririe cabbage ngaire keire rigoririe bituma ngaire yakere alafu onte bigosinga egetungo ngera sense mo yago oigo enseme ebiasi by the way ebiasi na biro bya bonchirire oyo simigete ebiasi around ye ngagetenga abono igango nyaraliri samore kyageranga kone ebiasi rigoriri yaye abantu twaratigire korali ebiasi go ayonyo go kwende chiro
nimetenga abaibori mbaroro bako pakelia abana babo endagira guche skuru na ende endagira barabe bako ba mostly byasingo tumikafira no mochere igokera umuibori bunaye kwa ikiranira gari seciro sanga nencha somoroberiga manyingo nga amagori ase chichiro cheto na kyoro chale chi product inchiro rochitari gotoka abo igo ekero nkoligereria asensemende nindo chenga liberera ndiroro ligendeta kwenikiwa kubatikana ne finance bill iyo mwaka gwikiri bubere 2024 ase budget yo mwaka oyiga proposal ya rengororo nga asensemerie bango ebege komentwa abakenya asinarora abakenya twabiri tugotachwa kikeirire nga abakenya bachake kwimurungane by the way umugati umugati na amabere abakenya twakanire nga enseme yo anyerigo riri komenta twatigire kuri umugati na amabere igo nabogonte bya sensemo yago nga kubatkana ni finance bilele proposal eri esagwetigwa haikerengereri kyago kertwa betokoligereria nga ase rigorira chikoba ligokina nili umugati na amabere ensemo yage kerengereri kyago nkire kike boigo asensemeriende ntwarora nga ase amafuta yichingina actually na likely go kina ekegera nga nigo etaxi kuchikobikwa sekirengo keibere nokta isano ayo ngati yali togendeta kwa nekigwa ke finance bill abe kegwetigwa igo nga kegwetigwa agati ibintu birabe bigo kina magori ochako mutinyo gatano na kabere omugati amabere nensemeri y'amafuta yichingeni nando wanchumurigeria tomanyingo nga asense moro mete Embraya bagia koleta makwa mange sana chiparanchiro chaba chigo sareka timetinga baraikora se chinsemo chirimorenga babere bako baroseri chipara bona yimbro mete yakanyekire atebingo nga kyoro chebinto bigonchereria korwa asense meyo monchi murigereria ayongati yali turabe togo sanga asomoroberio wense yobonchereria bono mambe kolende manyingo nga yogo sanga nenche korwa bono mambe chiro yagerange gali nereye hakato chaka ni goto chaka kuyirigereria sector yobosombi anene kurugiga sorgo ngurwa gusi ensemeri ya matatu nkara koranga abatani kora sensemeri ya matatu babiri bagosange birengererio asege kege tambe nabo igo kurigereria nga ntire kibarabe bago chamo ko gacheni bo yabo ko yesangereria ko yibekamo elinde bagwekonya ase amatuko abosekera kurigereria kora sekanchi yakisimbe mugitege tambukero kyogo chake cooperative babiri bakoigora bene asibakoragwa nomenyekero go matatu workers association okongo mose ase korende babere bagwanchirana nga nigo barachikoba bagokonyeka gwitira cooperative eyo gati ibintu biri babere bakumurikira nga mona metekera abantu baregalie sensemeri ya matatu okonyara nga ebes of course nabo bakonyara kira litukora kinitego ikirani amagani yabo nabaranyare nga mokori mirima sensemeri ya matatu naga nitechibesa chinyinge sinaga nitebesa chikwaga chire nyumba yayo saidere umwana wa school fees naga niteko igore biashara binde ngebintu mbiroro baga nitie gokorara kini kwanyaranga kwanyara kwa bongolense na kikyaga tabakaimukiye tambukire kyogo chakya cooperative eyo yerabe ko bakonya nonye no kwimukiye chilone egarba ko mukicilone barose interest yera chikobage ko bakonya iguma nchumurigereria ande teto sange na barobo batomanyenga nara yali batorobereti Members into Ikaransa, Tokarete Cooperative, Ekorgwi Transport Cooperative Society, ase montondo wens ole witini kisi agoswa. Into toa kwarigania abantu bonspi. Balibo togokora biashara na barabu etaunia, balibo bwata Kigali, balibo bakora se Kigali, na balibo bakora se stage chonzi witini iga ase area of interest. Into tagete togenda bosyo. Na ende ntotagetekero yo moitora aso cooperative fume ntori go siekera montonde bwenzi ogo join cooperative eganga ya itenene tumira na officials na members igo totagete gotangazira abantu baitonga ankyo eyere chuma kitariki 31 nkoyo kora torege ndo tokoroka launch tuwacha kwenye kolera aria stadium
omogeni omonene igakare His Excellency Paulo Simba Arati nero gakararia ase stadium nero gocha kotenenera omoyego oyo abarayi bali baito babwate ebirengere byana matatu bali babwate ebirengere bayimokia abantu ba transport igoro kindly mambi mochiche nonya neringana obwate oli kwana ekiagera ntokabwate omoyega omonene bwe cooperative nonde tacha goteba nga maybe nachete go join togamokani members twanya gukana nonde tacha join cooperative into twanchete abantu bonsi ba join cooperative as long as achomete chipilos chiri cheito che cooperative ntori kwango nde bwen staba sago chororo tokaribishe tekero omonto aiche amanyenge kene gente konyenko igubako na gukwana korumaega ne kene ne gento ye kene kere ekaro tora bwatirane buno mugusi matatu ne mukegore buna abantu bayimugete igoro na chi bitengwa bechiuno ni abo buna bimugete igoro ngocha konyora tole asina intu tokobeke gekabu geito gekorgu savings and loaning tokonyora ekeroriria togochandika gosene gari bwate shida twakoraki twakabesa umwana ogende skuru abafanyi biashara mbaro barase cooperative ime ababakurunga small businessmen bakabesa chibesa kuruorro baenda nande bacha kwirani a loan. Okay, byakegimo mwanchumuli elia abuna babwatani korwa ase sector elia ya matatu chinga kibabere bakwero belia bayikirano na bayokwerera sobwagale kirenga kyabo yokoigora cooperative asibabere bakwene kyangali tukolia rero mbabe bakoyesio lya bene na bayigo kwaligania abantu bonsi kwene kebunango ikirana bale ase chinsemo chirigose kwaligania aboncherya bonsi korwa sorongorwa gusiko ene kyangango so bale ase cooperative yo babe bagokonyeka kondo mwanchu marigereria kertoko girigereria ngachinjira abantu bagendete kwegenderia na kibago sange birengere byabo yadutsa sensemeri yaraganga stokumirana nekyombe gyabo totoriruma abo babiri bagochingira obokoreri bwabo asemyaka 5 babiri bagokonyeka gwitera ekyombe kyo asibabete bakubagana nabayigo gotwara ebyombe gwitira bototoriro masibo asbaro site kyombe kyabasae abasubati abantu bale na obulema ababura kana bayiga batakanwa nabayigo kwene kyanga nkurige bale chinchira choko egenderera keroko limurikire kyombe kyo babere bagokora chi project anene chiri chirenge toboncherere akwelire asbabere bagosimika emete nabayigo amatunda ayo akobakonya bayiga sensemeliende babere chake chi project chingoko babere bagosimeka chindagera echo cyabere chikubasira ase okonya nabigo konyora engere yabo eyaberige kubakonya gukora emirobiri eringete ekyombe kyo mancho murigereria tango nabarabutumirane nabarabwa sensemeri babe bagototebya ngaki kyombe kyabo kyabeire mechando kiri bagwetera ase kyombe kyo nabigo okuganya kwabo gocha ase serikali ngoro kyoko tigancha kena marieta gongol Wilfred orumukaya ekyombe kiga niko giachagete emiaka 5 ya erire kurumaiga nando gochaga kwaye niko giachagete n'abantu abake abantu bachagete bakabeka name birengereria mugaka Joseph Ndimu no arenga nabagaka bande buna Paulo mugaka Ongoro mugaka mu secretary one Onchangu nabo bachagete bagachamo bagateba ngatiga to cyaki kintu kiranyare gokonya abantu baitu ase kenyoro kiaraganga nabo tuagendereire naboro bubuya pakigayikira kibakona kogaria mawaso ikagera abantu baitu bakanya guchuini bantu raba bachuiniri gotwajagita n'abantu barenga abantu 5 basukire rero gotora abantu turigeti abantu 200 nekaro tuachiete kororokana tuabeira abange nigo tuamuete tukateba ngatika tuligie certificate ye CPA kiane community based organization igotara gera kinsemo gakore tubata abantu kinsemo nyingi kururuora nyanjugochi ekenyoro kya mwabagaka mwamoncha ange binyoro byonsi pipa kabonyegatani ngumbu nabo tubwata abantu nabande baruete isiko ye sub county yega igondo jenge kyombe geito nabo kemugeti abantu abange naende mbuya kegendrete certificate ya itone ari tu arose die CPO bono gebwate miaka 5 rero gatogo serekea miaka 5 kurutua chagete kyombe kiga kuikarero ina ebintu tu abere to wikane binge ekiagara ka tu ajetamo tu abete birengere kulingana no botaka obole boleraganga
tugateba tuichamo twanyara koba tokwane na nyembi besa bike gasogo chaka tukachaka buno chimeri go round tukatwara uko igore birenge ngatiga tugore none birogo chieme chirinde twanyara koba toko chisokia chianyara koba chigokonya abantu baitaiga ekerebe siri yachi tukabosio kiagera buna tokenda tene kyombe gondo chingambi yatore igonga netigo chibosia iga tobe tokonyara koba tokorigiririo muntu mono tuigore birenge ribi project eji tobwate kobwa mono tonyare koba togokonya chigurubu echi twabekira se CPO buna bono tobwate disciple tobwata bangina baburaka tobwata abasai erigere na baro banyare koba bakoenyorera chinkire chokonyora bese ba liga bari gwikaransangira banyara kuigore birenge na kibara konone biasara ki project mono mono togokora ne binte bigo deal na climate change ngusimika tore chinchu twasimika marabuoni ntosimigete chinsiaga igonga kere grupu ento yebangete ki project bakora abagusimika chinchu gumbaro bagusimika chinsiaga mbaro abako na gokora bulimi bwe metembaro igo kere gento togokora igo geko na climate change challenges togo twetera mono mono nabo konyora omuntu tochwinirie kiombe kera kintabwatio konyora kwa bakoigoro mono yaikiranga none kero twabekire ngatiga torrengo to changere go senema kwanya ngambaro batai kunyara pia singencho yogo tanyara ine challenge ne to wetera twanya nganto igikirania asa abantu bandi bakke baba bare mafu mbai kunya kanyona none beseria baikirani lakini nene ngona gusukuma tole ntogendere tengo no gusuka tole kuko ni gwitu kurwa serikali to gusaba singencha abantu abona tuachiramo nande tora abantu bekinsemo chonsi kuba basaya bali mafu abantu batigire na bagaka babo gusabangina babo bonsi go babwato koganiko ko bamo nali batayi gutwara ebirenga libinde bire binge bono go to gusabanga serikali nyanjancha etokonye ekuneke ombekega egeikere ligere kinyare ko bagego ikira babo abantu abandi batayi kunyara na mono kune CPA yego yatara yaikira abantu mbarorokera kende buna bali monga taikire ni buya abantu bande balire chindango batarira tore abantu bali batayi kunyara chinyumba cyagwireire twanda twabaomera twabaroseria igo tugusabanga serikali yari gutunyura buna liruma nabo yari gutuikira na intu tunyara guikira abantu batayi kunyara intu tunyara ko batoko bakonya esa marieta James Ayuka Orori cheno molemafu na maiso tindi korora ama print Oyakigima omwanchi omurigereria obuono bakoreri bw'ekyumbe gya butotori rumasibiyo chinga kibabere bakorera ali babere bagwikirania anene chinga kibagochengera obukoreri bw'abasegeka k'emyaka 5 metewe babere bakorera obuya bw'ebyombe anene ase okwegenderera nabo igokwerigeria engeria yabo kondo mwanchi omurigereria ndochikumulikira sobu imegati ya byombe biri babere bakorosia na chinchira babere bakwegenda kwa chindendo chibabere bakubolya nga Nairobi yanga serikali yabage gusire byombe bunebi kegera nga abantu mbaroro bagwikera ase ebinyoro kirenga byombe konyara nga kero montago chake kyombe kirenge kenene nigo kirenga owaselia obotaka Anakyo kanyaranga bakumirana nabo igo gusanga ibirengere byabo baranga ya tyo tubikanamo tyo tusangiria kabisa gakeigo bachaka bune merry go round baso sensemeria table banking interested bakorose at the end of the year kanyaranga babiri baguchaka chi project ubuna bubu yabo gosoa ase ebyombe kondo mwanchu mulire tobirto koranga ase waderi yageso sigi kitambe babiri bakoreranga atiba bwate chiro ndorichinga nigo amatukabwango iga mu MC bwenseme yabetakago ikirana nabo igo kwigora bene echireyo obyambaroro babaire bakonyora nane nasoko igoro echireyo asege kakimitinye tato batarigo chikoba bagwakana ebango rinde kwene kyanga nkone bale ebintu byabo nabakora ubunjirira bwikirano mwanchi muliria ndete tumerane nabarai babeta bagwikirana senseme yo chinga chigosere bene echireyo rinde bagotoresera sobwagale ningi babiri bako ire getambukero yo kuimukia getambukero yo koigora chireyo nabo igo nara ibaroberete ase kwene kyanga obonchiriria ngo korekana bora sinchire ndonge ase chinsemo chiria esingurungeire na igurire chire ya korega asi Jumatatu tole ndura kura
Aramisi. Ese chingurungaire, esa matuka yabere, echire agisusu, erabe kwa pareti, itukoria Jumatatu, nelitukoria Aramisi. Department ya Trade, Toire Chinguru na His Excellency Mbarati, Otoire Ibarata Kore Meremo, through the guidance of the committee ya Assembly, Iye Kura Urumo Sike Mitume, Yo Kwanire, Toire Chinguru Cho Kore Gasi, Tueshwe Abantu Baito Bagusi, Babeire Buya, and Babe Grebe Somo Huko. Into Mune Department ya Trade, Industry, Tourism and Marketing, itubato mu director, mu chief officer, n'abantu baitoba otokuba kolegasi, ntorigere tukusiyonsi nande chikiro nko igoratore muna tobegete a program. Recently muna banyali bari wobye ya Anthony eyeregesu twaigore echiro ya kiamokama. Abantu baminto barimo agire ekire yiterego ichora nande ntwaitero twaligereria nande na respect saini gonya kwa beretore the Anthony through the parliament na His Excellency babe kechibesa toro seria bando sheds babe cabros abantu bakora emeremo none kero keremburego tu ne kero mugaso echire agesu njabe getu mheshimiwa teba eshedi njaro asatu wali tare gotumeka intumule county dotorigere tobe kechibesa trote shedi engiage su abantu bayakorera ebyasara entokede mwate abayigoro echire chiombe nechingondi nechingoko nechire echeminyama ntwancheranire echire iyo space nera ari ntwarigereria echire echombe echechake okore emirimo echiro muna kwa request mheshimiwa that echire toye tax waiver yemetienye na nje muna wetra chingurunge ile mno mwaziri na nje tingo da kwa emetienye na tigamba emetienye tatu mutari ko correct the tax guide da correct elinde chire moke after emetienye tatu tunjega muna na intukizi county to correct tax chiduke chibe chigo tware gazi tuchit na jire chibamiti na tax yakobe corrected ya igo echiri ya gesusunda egete for the next 3 months ya denga nile chiri retaraja kerege ntodokura nikura tugulega chiche bantu namuna mate abalenda bantu mwato nali wolemo tuweke bali tota ko university na turanyore tuchi hotel chinene twarubosongo twaja kurara anga school tiare ga ya ko kilometer ne chimu ya bada pus no ba menyete chiduke chos ya rengi very peace ando na uno to te tira ne kero go promote no ko economy no ko embawa bagna bana baga na basai ke usunero ga simba wote biomba wa ndo abichangira last weekend ebi ombento atenga weka moto aras no ko rusebesa moira ria moira sebiombe igo waziri ndoge endelete na ndoge na kushirikiana na abantu baite committee ya choru nengia ntimba tumetitiro chinde batare nyango so batare keritiro tobariye gari batare egere bareta ideas mageto garu etemaga kiamo kama batubono is a very busy center and that's what we want wana yuko basala muri ende chireye tutwara uwanchani to invite kero monto aicha kore biashara aiga gesusu amatuka ya moko wabere yo kore biashara na matuko yenge nchumono ikiagera kuchikogera tutwariga tokoroga circulation of money umominago chawe kichianga chayawamye barawekera kuinoka rasmagore chinyanya rasmagore yantokeke chingeni ibono uno chane chinyanya na bakorega tokeke oniri
olio ya mili chinyanya nere maragora ko mukara ende duka agora to keke esukari olio kugura esukari ngo mukara kere nchara ya murire agende hoteli aragere gusanywe cyane igense itekine tikose yakinire na bonta geto kine na inchekera ngo kurinya cheki ari na jigunia nagora chinyanyaga wana kubasaba abantu barika toko genda nya cheki Sunday na Wednesday na matukari yage susu 20 pi fowe kogo cha tuanjira mirogo amana security mugambi na kwa na is very important ekera abantu ba ko biashara ba ya security saine uko turubana ngo waro security maximum such that kero montatu are a conducive atmosphere ya kwa biashara. Wacha pia mimi niseme hii ni maajabu kuona soko letu la Gesusu watu wamejaa. Ndana wako sana koraba na wawote ebintu bako niga abawaka nichombe nchirona chimwe na ari na rore chichirega na boke mono sana buna mwensi yeo Gesusu komite ya choro Gesusu ga ekorao no chairman Mbati ya korre menene ochobisia every Monday gonte bina kitoko corona kitoko kwa lakini chamo kama market ere ime ya Gesusu mata banda bangi bako buganga chamo kama eringa ere chamo kama ward igari Gesusu ward to wakora public participation hiyo chairman bagata watigechi chire chakira nilioka una wasori echire gachaka koremermo buya sana ya korana mutenye wamo abantu on Tuesday and on Friday obawo njora ali kirengo etapaka zambi abantu bari chiro nganera na pressure ya bere nyinge ombati nere nwara amona committee yae bambo ibono kemo kama yaruma ya kuletani na ngano headquarters ya Gesusu ngatema sana ngachobisi yao kona sisi chief officer no kwa renge tokatebali yaya gaki tikatutware na intwe echiroga echire igabona yachakire chairman Mbati ntage tutubwatira ne chire ye ebe nkomo kabisa omweshimiwa ochori tuwa mutanga ni orekoro ku Sami Keronche omwesi yo mutanga ni wewe wadi ya Gesusu akara chire ye lakini tiyachi gocha kamere mu buyabuyiga naende chiro tiyachi go chaka iga abantu bagacha chombe no cyare ko risiga kinde cyasi bumaria echireye egasarikiranigo ekabe west nyate chitiko ko mu nyanchi nende ne chibesa cyare gituga ibo waziri ibo manyiga ndobo ati estate yechiro era akonye no nyekire mbure abananchi ababakonyiga ase barayigame igokora nche gonta gitoko gosorana origirire micande bina wakira ko gosoka kuruga omanyina asa yantugo ati eshe yechiro na inde tuwa trase ngikirima etewe samere mataria na era mbachire kidogo ngobeke chinda se budget tuwa ate shedi ra nisifue nene kabisa ewa nyaruwa alimusaba ntuwatie chiro chombe abantu baito bakwenda bagenda paka mwino nango so eyere mu hasi abantu bagenda paka keroka baje komera na bagetutu bari abantu bagenda mubonga mate ase chire nenere ye chombe ibonta gete omoziri ntuwate buri mwabo nene ga na inde chire batoro rero ibotoro chiro ekombaine tia mangana sipi mpaka chombe ne chimbori ama na mitumba yote rega mata mtu wote mmoja sana ntagete motorigeri title deed na ndio mtu wote ne erinde echire ri mata nya ere echire chombe kuna bwana na hapo bwana mimi asenge tutua chakire ina ama ndio mtu bwana mpaka moina alia bali bako ni chombe na botomo extend obisiane mwamsi rega ni ngala bantu wane kepesi kali kwa sasa ibongo baterina wacha tufanye biashara elinda mangana ande ayi banje kuchimotwa amana chitaya
nimaete chile kuna ya chakiringa inche humo MCA ni jukumu langu kumanyanga oborabu bwatokerega tugokonyana nomo chief ama nomo assistant chief iga nomo SCC nga kuna abeko borabu na mangarande yokibago na arobanko nyetaibo erinde chile yepe basa kutwara wasiwasi endensi ase bali bakoniga echile kemo kama nawe ete proposal yechitaya iwo omuchairman ukayo ngobekande chitaya iganya kemo kama une chiro ya chakire buyega ntobwate proposal echiro nera aria nyaronde omuchief nanye kwa naiga tobwate boli moboni na sana nande para nere kole mubali ko chakira giteri yagenda paka Ramasha echireri ikorongo echireri bona nero nanyake iri sabu pare ibune ko chakoroso bwaria na aroni mbeke proposal tori gore chiro igaria nere gakonya abantu baminto igari mansai amunyabusiye ito ne chiro ya giteri nero ebrengere nimbiro giteri junction ya kwanyanga abantu baminto mutawancha totale sabariye erinde bintu byanse pena kwanire bikore kanake susura mwanchira boyo onando na kibona mwatira mwanchira maana wale bia. Thank you so much. Ibo ntagete asenge cheri baga na ende ntagete ebyasa bigendre na ariko monyero mwaziri ga susu indio baba yao no tutagete bone bintu byonse kota yito ikine ibona inche asensemo yane kora rurenya nere buja otone tinyene abana byasara babose pirinche ngo chakubarenda iga asenge incho every Monday bona bara na incho mondo bisingaja amatukaya yabo tuwe gitenaro I'm requesting uapprove amatukaya litukolia Jumatatu ama litukolia Alhamisi na litutaka tukutware chire yito ebe active so that echire yakemo kama na yonge susuwo diere na barabu bakora Jumaine na Ijumaa proposal yini manyetenga turanyonchora ngo tuteriore na kibirengere ni county biro ebyo mwayo utagete kwa kire mugabane to Paul Simbarati ngambi yamono asenge nchobane kirengere yeke na aramo ile antege na gisuri y'abantu mbanga anchete ngo cyo kuchande na atarayiga abagina bari becire ke muntu yiri yaburi yakuho ke muntu yiri yaburi ngamba rasegite maburi yikire na geroka simbobika amaburi Mwaga kitu mwile chile naende Omari Nchuocha naro Omari uchila na ngonyera gari na first lady wente gocha banyorre safari ya ghafla woni gari Narok uchi Nairobi lakini igama toma na mangana maya igoma mwaziri yakora Omari no tutebe na kibwatu mura amagendo ntogendere tebune county nebinte binge mbere obirenchera bigocha one kete na manyetenga ngwekera nakere lakini asenge choto wakonya sae amone county to ya Kisii na ende asenge ncho na ncho na iliwete ngatigangore gasi na Simbarati elibu bintoka mnebi na bero visi mairisi ita taigo ibombo na akote naone kindo UDA uchana mafuasi UDA na ande tindikuru UDA lakini asiwe kankore na mugawa na Paul Simbarati na nturani ore binte bya sitage taibo ibore na maana aliande bako tebana hiyo ona ayuti gato nyabeke kando twende siege ntoweko kwa magendo siasa engati enda akoraki njahera ibotoka nyeteka 2027 kiro monto nawe kiro scorecard yae nchetumba getinde fechi sehi ndagete korepa magendo ibo bwana waziri ntagete kolewega omo chief officer ni nchokoroko ibiyete ni resenta tingo kwari bagabate na gyoko kumincha ayo saliba miencha igoro machiwa officer of trade tourism industry and marketing Kisii County mwakwani gore ya mache ekomja kwani gore ya mache mwakwani chitaya mwakwani ile andiki kerimu mheshimiwa ishego igasi yanene ringa ki ekero mheshimiwa kiraga wikira masakara aikiro bisiane tingwa sababu yoko yegache na watebanga kitiga buchibesa aita kwa nyayo no mheshimiwa na igasi ambia wako rati atoa ndio kama support
senge chorende nandi warete kubwatira n'umweshimiwa Paul Simbarati erinde tokorera sitase obekirano mwegire buya ndiyamule iga yake susue na iwe mota wanegento nimo egento nimo au Anthony ga ikiole egento asama skania manene kwa niaba ya serikali yetu ya Kisii, waziri uitolega iga mochigo bisa, my colleague MCS, twins walitu achire director chia trade, tourism and industry and markets. Pero etu achire iga litukuri achimatatu asoko bakirori. Inga echire iga ya Gesusu nande ya igori rubene. Mureno mahoko. Ekereo ekore buli ekegekoba abantu baminto obona bwo bakorera imutagete. Ekere toko bayigorere chiyo n'echinguru chine na bunechi. Unabona ndara muntu obwate mbori nje nembori yo kanacha kogora. Naba MCR wala naba geni baito bonse bacha. Twins ndogora tore egento olwase chire yega. Elindegere to promote chire ye koragasi nchi yotorabaye. Chigastoraba no kubabekera omusingi omuya asemura akorera obonjorere bwaino erebuye gosere bobe eserikali yetu ya county anda hora ibwa Simbarati ntweru wete sana kubakorera emirimo dinaika anstaiga na ibo abanyina bandi babatebanya serikali yenengi yantwanyorete chicheki imumwanyorete ayo susu tibasa ribake mwanyorete very good ebyo na bimoto tumete tokore abantu baminto be wodi ya Gesusu ngo basaba ora imwa bekiro rase bono asoke rokyo ba MCA ebora sante mukiraga ono iga no murama no mochaya no koraki ne ero koreteki ne ero mo support na musire ase myake iri atigareti etato akore ekera akore nande mumugoringa ine Anthony gento kibwa akorire moko nyora akorire buya nande mumuirori moko nyora akorire bebe mumotebinga mumwatoro oro kego agina nande mumutigara temera ondiene oseno samwezi kuona negento na Anthony aya nanjire gento na Anthony abantu baminto ntusiasa yaitu ne yomorembe enaru basi igaiga somosike nkoba ateba no anyu ometakorwa ono nkoba momuro minto igona abapatole bocha enkoro ku Michael Motume korwe wodi ya Masige East Nyamate ase county ya itoguna mwaiwa entenere tobo onchoreria ekerebyo biya bikoba enjengo takande na tokororo na abakirori abantu baminto gendera gusiro burayi bwaito no burayi bwa Simba barenga barigeretie TV go umunene na watanga kuibo ngwaroje Okay, bia kigima mwanchumuliria aina rabete kagokorekana ase echireri ya Gesusu chingaki ya lekobagi kuiguro bene asabonchirere benseme yo babeire bakorokia omogoko anene chingaki abarai ababete bagwikirana abo baganiriye emero bile kobekwa anene asibabere bagotegerera ekirero kyabamenye benseme ya Gesusu kwagachirwa echire yubuya elinde kwanekia ngamba chikogenda gukora obunchiria bwabo nanya nabo babere bakoenekya nga serikali kirabege koegwa budget witera omo MC wensemeyo bachikoenekya buna babere bakubeka kitaya sensemeri nabayigo kubabekera match nabayigo kwagacha echireyo kono mwenchumuli ento batokomurikira bukale asobokoleri bwikyombekeri gya bototori ruma ndete tumira nene byombe binde byabere bigo chakigwa wetera ekyombekyo anina stokumira na no muteneneli ya sensemeli ya bali bale no barema abateneneli korwa sensemeli ya basubati abasaye naboiga sensemeli ya baborekana batakanwa abarachiko babagusangana intwe echi project chiri babere bagokora naboigo gwikirania asikirenga igyo kwegenderelia esa Marieta James Ayuka Orori
cheno moremafu na maiso tindikorora. I'm a blind person. Igo twansete kiombeke emyaka 5 yaetire ekero naigwete reporting ekiombe kia CPO ya bototo riruma yaumiranire nainche ngachichororo ikagera tugakwana ikanyorerwa abandi na bara barenge chinkawao tukaja tukabeka namo tukarikie certificate tukanyora kurwabu bono muna baremafu ntobwate weaknesses chinyinge lakini esengejo yogotaka kwebeka naintu tobe bunonde bwensi despite yo barema bwaito ntwatebanete twanse una kameri ko round iga tukachaka tukaena na buya ria kabere tukaena na buya ria gatatu tukaroranga kameri ko round ya kadigo karaga ke iga tuchange muna musio muchanga iga egere tonyora akagondo tobeke muna musio project igo nganto bwate project yogo sumeka chinsiaga aeva nonye ntoriko nyara buya lakini sitotaiko nyara we get support kurwesa abantu bali bakonyara twabakana tukabeka chinsiaga bocha chire chiato akende rinde twenyorera kende lakini esengejo yoboke waito mugondo yo toto isaini abo torige tinga tware konyora mugondo monene uyuraga neri bichwese chinyingate arafu ende to propose the project yende tobe to tuga chingo kona chitwale roche nganchira tobere raisi yake after wasekere twanyorire chibese bono no toikirite gabo ngo nturanyora bokonye okay okogani kwane kurwese serikali bune representative ya disability yari gotonyorera ekato erinde eto support erinde to nyare kwegendererie ese birengererie je ne project ye tobwate Ewankoro kwa Lucy Mora Mumanyi eche a lady ya women group erase under the CBO ya bototo igotora abangina saidi emia nonya nabo igonto bwate paka bagaka maega yaito ekeombeke iga igotwa ekeibore tukorwa ase CBO yeriruma emiaka 5 ya erire ekere CBO yachetamo bagachake ekeombe ekagera na intu abangina tugacha kwebeka ororo tukagenda kando tugaformu ekeombe kia women tukagenda tukanyore certificate emiaka 5 ya erire ekero tugwikaransa muna abangina ritukori aramisi botambe ngo banga tore ebintu biratokonya tukachakira kurwa chibesa kero chumata kera ritukori aramisi twaru siringi 200 kero yomo asa abantu abagemia twagorera abantu 30 ebiroge ebige bigwikaransa igo twagorire ebirogo kere nyumba abangina mbabwate tukagenderera tukachake project ye chinsiaga tukarisi chibesa ase group tukakomba omugondo tukasimeka chinsiaga ekalo twachioni bono ige tokomba to mugondo reke yemo tosimegete chinchugu toganeti obokonyi kera abantu bachiramo ngotwara bali chinguru obuyambororo rege kogera kero monte kara koruge kegeke ngosira tole abaminto kwetera sobokongo babwata muna intwa abangina twakonyekire sana enchera yamo twakonyekire neri ngango ikaransa tole twasema ninga na kitoke ani chisegi gatia bagaka baita kero tole chinka nandi ngosemi tora abana baito abanyaruka na abamura ngana kibakomenya naende na kibakwegendereri egere mbanyora amaritari bwango batige chisukuru naende muna intwa abangina ngochangira na tole yagera twanyorera abana abanyaruka no ene bintu bagotumeka ekero kinga kiyo mutinyi igo ekiombe kigia tokonyire sana buna abangina ncheni gonkoro kwa Pastor Joseph Ondimu chengo sabere kiombe kigie CPO ya bototo lakini sisi itugaiga twatemire nkokora twarenge ngamotore anga abantu 50 iga tugendetie kiombe kigitu tugusimika chinyeni twasimika nemete inere yatemire gotosukia kyake lakini ase nare tugwite twaika ande kwanyora twaeneiro
soko kwa bumwane school ese meinero tuko tetwa kwa makeigo ona into tugusaba mina county yitu use serikali yitenene mina simba use mushimio yitu nonye bakaba nyonka bari twaete chikura barigereria gocha magigaga igabatokonye ikiagera into abaraka nabo tole mina toliga elise limo ekeroria beturu rindi korora ndiri kora mina rindi kora mbuyaga kimotokonye na into tosukia abana baitu kera abana bado nabake nemiro bitubwate ne mingi mina tole ne timu iyi miro bitubwate nturi kora nabo gwikase getironye gendo kyakobura yo kuragira lakini nandi kwa so akorwani kwa maiko choko kenyora bona serikali enene ne account etokonye gaki nonye mushimio yeto tubwate gapi ngora chicharo tutarira kyake otomente chinguru wake andi tokomenta ya bande na barabu batutara mina simba nonye ribuli ryoka no mata bangina mina bako nonye chinyane gali samari tanguru kwa Dennis Kayo no morai wipchana nsingu cyo kwana no mwaria kwa tani usubwetu wetire sie CPA ya tokonye kwetira twale riri muna ntwa bana yuti uchakere CPA ya chagete in fact twanyonyo buya wetira twangu tugo chaime muna ntwe bichano yo twasireire esama konini ntwa mai to buya wa magenderero lakini kile tu ikire CPO ese miaka iri bagonye ukwana ikire miaka 5 twaro lyo buya kulwese ese CPO igo to wakambiye mona sengencho ese konyo twa sireire ifaki twanyolyo burabu nande ntogendererete ane byongosi bito mbirororo bito tunede kurumaiga byagendire gotoro kyo burabu ane to wakambiye mona sengencho morari chade to kuraitera imanteri chana ni chirenga usana kucha kurusie kichana asasirete kucha kumulete se CPO mneye ekobega sienga usana kucha wikaranta mna emema igo chane ndi into bwate na ntu kujwa kambi ya mure sengencho abako ngomborito wetera na ndi ntuga netie kokora magenderero wetero bwibo twarorire wetera CPO inche okoro kwa na wetera gotebya basaye no kubalalie nchiri erinde bache barware sebare bache CPO CPO ne bwato buya ande CPO ne bwata mangana maya ya kunyara kwegenderera. Okay, abuna abanyakyombe kora sensemeli ya bototori rumasibio chinga kibakwerera obye boboso ebyombe anena sensemeli ya baswati babere bakweneka nganigo bagosanga ibirengereryo atari konyora kibesa cyuka nonyo gukora kisege chege nkana bagona boyigo gusira omwana omunyaruka anena sensemeli ya bali bale no bolema bayene kirenga nonyo marabunko nyora bale chinchira cyukweligeria wetera ase ebyombe byo kondo mwanchu muliye gwekiragabo no togosoa ase omutumuko mukeigo ase ntunde ntangani kulinde tokwera na ase ntunda ya kabere ntobe tokumulikira amangana mange wetera ase omurobiriga gotoska tonyegera kwera nturasege keke kerebosyo elinde tobe togosanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiye kiya asabana bakogosoreri na onye gwa
twanjete massage aiga nao tutarire rero eryubwero riranya onsi ayewiko munyene twakire simi use gutarira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurugana conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Spexels Opticians abubarase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR, GA Insurance, Area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Gudka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asama nke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi
tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao, nayo nashughulikia na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Oburundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'Oburundi bw'Ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2, B1, B automatic, B professional, C light track, D1 echuchire PSV Oburundi bw'Ekimatatu kya 14 seater, D2 PSV Oburundi bw'Ekibus, CE heavy trucks, F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive. Obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingaki cyere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Oburundi bw'Ekigali gya NTSA bwoyo nkwigirure asense mugiyemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Vyakirima mwanchi murieli abigitaseni kya Ndizi TV nendengo kwaligania ase ntonda ya kabere na boige yo mwelio ase omorobele bwense yo boncherelia bono mambia tambia meno sana kero gendete kusangana inchi na boigo kubwatia omorobele gakonde na bokulika ujumbe yake nkyagwetera se namba isimu ya 0792192834 otumanye ngayo kubwatia omorobele kuruboigo so asensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Mwanchi muliria wanasemende nigo tukumulikira amangana alingete ogonchereria kwelire keratobe tokoranga murayiwe nsoberera samatuka mange asumustali omutu okobuli abantu babe bagosimeka emete ase omuwaziri olingete amangana ali leba abeteka wigira nase county ya Nyamira nabo igokora omurobelio bwogosimika emitebo n'enchireyemo yokulinda ogonchereria kwelire kondo mwanchi muri eli ateto senseme yakabere studio tore na raiya betka okolekana asensemeyo.
Eon. Shitikare sana. Aina gani na pia vile inapandwa. Maji vile maambiwa, mambo mazuri mazuri. Basikia area nyingine haina hata miti, watu nakufa, ukame mingi. All protocols observed. Watoto wa mjambo. Mjambo wanafunzi. Asanteni, mimi naitwa kwa jina Boru Mamo, County MP Commander na pia yeye amesoma ndio anavaa vizuri hivi. Si ndio? Na alipanda miti akaoga. Si unaona ni msafi? Nafikiria wengine hawajafika sasa. Kinywa. Hamjambo? Naitwa Ann, mimi ni assistant county. So, imepotea kwa mkono. Unapanda podo madam? Sio hiyo karatasi. Karibu. Na mpige makofi wakati anaendelea. Tunaita Buru. Sio mwanangu kazi yake. Naitwa Mevo, kinabanga ratiba kidogo ya watoto na pia iko na mbao mzuri. Ni business for the place. So tuikuze tupande zingine kwa mashamba. Kumwekea mchanga, mti ikue. Hakikisha imekuwa sawa na pia atamwagia maji kuipatia uhai ama kuyasikia uhai ikiwa kwa mchanga mpya. Anamwagia maji kupigia makofi. Tunashukuru kwa kujiunga nasi katika kupanda mti wa siku ya leo. Nashukuru sana. So the next ambaye ni Last Friday we planted trees and we have surpassed our target. So thank you for supporting us today. God bless you. Mambo, kwa majina naitwa Jerry, msimamishi wa CID Nyamira South. Niko na sub county director of wanafunzi, msiende kwa wageni. Kuna mashimo ya wanafunzi huko chini penye tulikuwa tunaenda kupanda. Wanafunzi, kama ministry tumepewa target ya milioni 2, milioni 1 kule Bomet na hapa pia karibu 1200 tuweze kupanda hapa Sironga wetland. Kwa hivyo acha niwahimize kila mtu tuchukue nafasi ya kupanda miti kwa compounds zetu, kwa mashule, kwa institutions na kwa zile nafasi ambao bado ziko ambao hazina miti, tafadhali tupande miti na tupande zile miti ambao forester ametuhimiza tupande. Tumejua umuhimu wa miti. Tukiwa na miti inachunga mazingara na yetu ni kwamba tuweze kuendelea na exercise ya kupanda miti wakati huu wa mvua nyingi. Na tumeweza leo kupanda karibu 2000. Target ambayo tulipatiwa na ministry ilikuwa miti 1100. 100,000 tumeshapanda, tumesha exceed, lakini ile target ambayo tulipewa, lakini tutaendelea kupanda kwa sababu bado tuko na nafasi ya kupanda miti. Yangu ni kuhimiza wananchi wote wapande miti mahali walipo na tupande hizi indigenous trees kuliko the exotic kama eucalyptus. Ninaona eucalyptus nyingi imepandwa, ninajua zinamea kwa haraka, lakini pia tuweze kupanda hii indigenous ndio tuweze kuchunga mazingara na tuweze kushikilia mchanga chini vizuri, tuweze kuwa na fresh air. Na kama inawezekana, leo nimesema kila mtu apande miti 10. Nimeshapanda karibu 7, bado niko na 3 na najua wanafunzi pia wametusaidia wamepanda miti.
Target ya serikali ni kwamba tuweze tupande 15 billion trees kwa miaka 10. Na hii target ya hii mwaka tuweze kupanda. Yangu ni kuwaomba kwamba tusiweze kuchukua wanyama, ng'ombe kwenda kuharibu mahali miti imepandwa. Tafadhali tuichunge, tusiongoje mpaka serikali ama chief akuja afukuze wewe. Chukua jukumu kama wewe mwenyewe kwamba uchunge mti ambayo tumepanda. Ile mti tumepanda hapa haijatosha kupandwa tu, lazima pia tuitunze ndio tuweze kuikuza hiyo miti mpaka zikue kubwa kubwa. Okay, mwanchi mulielia oino muwaziri wensemeri ya Leba Florence Bore chinga kyabeteka wikira na se county ya Nyamira na bayigo kora omurubili bwo gusimika emitasa bereka go semia barayibande baba kwimukiye gitambukero cyo goyeneke bunango simika balimite unenchereye moyo kulinda ogoncheria kwelire kondo mwanchi mulieka to gusika muto asense mende ni otokumira na nengwana ya yomurai wense chinga kyabereka ko enege kwanera igoro yemirubili bereka ko beka asogokinia uchumi ya Kenya anaberasika kumulikira ensemeli yestima kubatikana na mangana aberiga kwenekigwa asensemeli ya Kenya Power manchumuli etango tosangenere toigwe nara yabwate akwerera. We have moved from 2.3 million people connected in 2013 to now 9.6 million people connected in 2024. That's phenomenal. As a consequence, we have achieved steady and impressive progress over the past decade. We have witnessed significant progress in our journey towards universal electrification, raising the national access, as I have said, from 27% in 2013 to 76% now. This means that 9.6 million Kenyan households are now connected to electricity. The Last Mile Connectivity Project has been a transformative initiative whose ambition complements the bottom-up economic transformation agenda. By extending electricity grid to rural and underserved areas, the Last Mile Connectivity Project is not only effectively bridging the development gap between urban and rural communities, but it has also effectively raised the overall rate of national productivity across sectors by facilitating the uptake of efficient technologies. Part of the reason why I wanted to look at the men and women who are going to implement this project in their faces, and I'm happy all the contractors are here, is because this project is too important for me. It is one of the projects that when I campaigned, the people of Kenya in many areas told me they have no electricity. Beyond connecting electricity to people, we also have another program that is going to ride on the transmission lines that you're going to build. You will know, and I'm sure the Kenya Power management will tell you, that as you connect the transmission lines, we will also be connecting fiber, because we have also committed ourselves that as we deliver electricity, we must deliver internet. Power connectivity is a vital priority because electricity is the lifeblood of modern economies. The Last Mile Electricity Project has enabled business in rural areas to flourish, contributing significantly to our GDP and creating numerous job opportunities. It has also revolutionized our agricultural sector, powering irrigation systems and agro-processing units, thereby boosting productivity and ensuring food security. By connecting millions of households to power grid, we have not only illuminated homes, but also empowered communities, enhanced education opportunities, improved health services, and turned the entire country into one flourishing economic hub. Universal access is therefore fundamental to achieving economic inclusivity. The Last Mile Connectivity Project is also news to the hustler economy, the micro, small, and medium enterprises, which is the engine of our economy, benefits immensely from reliable power, enabling them to operate efficiently
and by expanding their reach, capability, and output. Reliable electricity supply is a crucial enabler which complements our other commitments of supporting small businesses, including initiatives such as the Hustler Fund, the housing program we're running, the SHIP program that is already on the way, and all the other programs that we are running. As I committed to the people of Kenya, we're going to work together in this program. Okay, inerengwana yaye omuraibwense chinga kyaberega kwenekya nga asensemo ya uchumi nigo amonchirili abereka gokolekana ase o emyake ya maiga ekero kulengania se uchumi yalenge kurwa kabeteka goso bisini gabekire mirobele yo kwenekya nga ngotinyale uchumi boigo berega kwerera obuya abokubeka estima kera chinsemo asenekya nga asensemeli elisabu nigo estima yabereke gosirane na sogwe kirania oboncherelia ase biashara byabere bigukina igoni gaberega kwerera obuya wensemelio yesti makondo mwanchumulira bange babere bakwebolya nga asensemo yetara yo murai wensego cha sensemeri ya US ekera bange babete bagatani gaberega gutumika eniwe nyinge asikolenda betega kukiria chinkume chena kwane kyangani gabeteka gutumika eniwe nkego ekegera nigo abwatamaganya ya ase abakenya tiango toigwe na rebeteka gukwana. When I saw the debate in Kenya as to how I traveled to the US, you know, and there was, you know, all manner of figures, you know, this plane is this big and it is like this, Google here, Google there. This one must have costed 200 million because the president needed to arrive in style in the US, holding Rachel's hand. You know, I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others, to tighten up their belt, mine must be where to begin. So relax, you know, and the debate must end because I am that responsible. And it is going to be that way. We're going to make sure that we tighten up our belts, we live within our means. In fact, my plan is that in 3 years, we must have a balanced budget. We cannot continue to have a budget that has a deficit, that before you begin, you have to borrow.
Okay, hinere nkwana yayo muraibu nsaburi tkorigoro chinga kiabete gagutugutarale chinku mabuna nigabete kagutumika chibese chinyinge ase owakana endege chinga kiabete kagukora etaro ya bene gochia asenseri ya US korinde tokumurikira ngikaro kia bene kikiaba kigokorekana sensemeri ya KICC chinga gikari kikiabete gikoragwo bene no muraibu nse Dr. William Ruto asabete gakumirana nabarai akorwa Sorogongo rwa Africa eligokwanira emichando y'ichinse cyo chigwetera chinga kibabete bakoneke nga ogoncherera kwelire nako kwabeire gokoba omuchando nabo yokwirane mbaga chinse chiga Sorogongo rwa Africa ase babere bakonekya etoigo nere omuchando monene mono babere bakonekya ase gikage kyabwangoiga achinga kiba temete konyora ni chilons korwa ase chinse chiri cyabere chikogendera ase korende bategiti konyora ase obwanga ase korende babete bakonekya nganku bekabare emeroberio ase kuchikonekya ngati emichando eri chinse chiga Sorogongo rwa Africa egwetera mbachikoba bagosirana asenchira yemo gosi eyende. It is a great honor for Kenya to host the 59th meeting of the Africa Development Bank Group, especially as the group celebrates its 60th anniversary. Let me put this in context. We had also the privilege to host the 30th anniversary of the Africa Development Group in 1994. We are privileged to host the 60th. And I have requested the Africa Development Bank Group to offer Kenya the 90th anniversary in 2054. And I promise that even if I would be walking with a walking stick, I will attend. We are gathered here to reflect on the progress of our continent that has made in realizing the founding vision of this institution, the Africa Development Bank. Formed in the first decade following the independence of most African countries, the Africa Development Bank embodies the Pan-African ideology of sovereignty, prosperity, and unity. As a matter of fact, one of the founding communiques of this institution clearly declares the determination of African nations to use all our resources to lead all African countries to independence and achieve the development and prosperity of the continent in unity. That was done 60 years ago. And over 6 decades, the group, like the continent, has not only survived many crises and challenges, but has also grown stronger and achieved much in supporting economic growth and stability in our continent. It has become Africa's premier development financing institution. To date, it has financed 5,432 projects across our land, 4,036 of them which have been completed, provided a mechanism to coordinate the fight against poverty, improve the standards of African financial institutions and other institutions, and contributed significantly to conflict prevention and resolution. You agree with me, ladies and gentlemen, that Africa Development's performance has been nothing short of sterling. I think they deserve a better round of applause. Climate change is a threat multiplier. Its direct impact and related responses negatively affect our fiscal position through reduced revenues
and increased public spending. The frequency of extreme weather events continuously diminish the resources available for public investment and provision of critical public goods such as health, education, and other social services. In particular, climate change has often resulted in substantial reallocation of resources towards mitigation, adaptation, and resilience. This is why Africa advocates for a financial architecture that integrates the issues on climate change and public finance at the center. I am proud of African heads of state who have not hesitated to make their voices heard in various fora, including through the Africa Leaders Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action that we held here in Nairobi. Climate change and sovereign debt are now firmly integrated, trapping governments in a vicious cycle where increasing losses and damage from climate impacts leads to rising costs of mobilizing resources for public investment. With such high financing costs and constrained government budgets, developing countries continue to struggle investing in low carbon and climate resilient development. At risk, therefore, are both climate action and our sustainable development goals. A better, more responsive, and fairer international financial architecture is urgently needed, and time here is of the essence. The financial architecture we advocate for as Africa today should integrate the continent's most challenging development issues of debt sustainability and climate vulnerability to enable development goals, SDGs, and Agenda 2063 commitments to be achieved. I am encouraged by Africa Development Bank's vision for the continent, underpinned by the high fives strategies and the objectives of the newly adopted 2024-2033 10-year strategy, which provide important foundations for these critical continental objectives. Okay, umwancho mulielia inarabeteka gukorekana sensemeri ya KCC chinga kibabwatege karo kiabe na soko mulikira rugongo rwa Afrika na kirobwenete gukina. Kuno mwancho mulie gwikiraga buno tugukorera mwaelio wosto wiko mwaelio abu murubile bwense yo mboncherera abona mambia kolende toskato nyegera sigikeke kerusyo ngonya turu murubile bwese bali yo boncherera strap to utokomera na no moncherera ya Karen Bosebori yorabeka gukwanira igoro yo boncherera bwa na sensemo yobo nyabobosi bwagolira letrene Frida Kerubo noliene kemna chibichane lyogira wekera sura senchira ya bene nere nyanchama Abigail genda gutoro bulgiri byemi geta seni Kandize TV obona bobonsu bomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo gosibya engombe imanya ko bangatiri koleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitikale tata atali angana ngosibya njombo minto abo kongna nyori ga ikan chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni nakikali kwanya kuigwa nokemo nokemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya nakiwata abane koruko eduke yego ruku enokem agrofet
igotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndochire ngiya gaiga ngokeye omuiri getakagura nere nabwateire iga igwa na kiekare enter ndebwe kainde bone chiane chiri gaiga nepeti na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanya maryanya ni garo chigoro mogaka misati amariogo yechingoko nwali ndagera wateba chindagere chingoko nochire chindagere chiombe nochire ekene bono nenda nakinayo chagre ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi seloka yawo tiango nyoliga neligo liliabo taliligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko omugaka misati na maene abusi wataba no enokem agrofet tinkolie balieteli ayenda iga enokem agrofet agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora mungina malisera buli oli mugondo ende motebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagira yechingoko echi na maene tarira etuka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire rusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi yao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigia nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebare nene kurutinsamu cha Kisi kogenda Kisumu azama gacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetara stinamba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bikutumeka sige kige tambe asiri gurirense agerera Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Byake gima umwancho murigereria na nabetengo gotebia wiki elia ngando chikomerana nainde no monchirelio yoiga abeka gututaria ase kampuni yiga emaseyemo bunagokora ubonchirelia bwaye goika omoelia kondo mwancho muri nainde gokwarigania asomorobelio yiga bwesabali yo bonchirelia ekato gusanga no monchirelio yiga abeka gotosemia amangeli tarane Frida Kerubo nyoranga nabakwenda gutobwete sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net kondo monchire na bokora nyire na ndo mwanchi muri elia dakiokoro kwa ndege ganga itore bia mono muralia ngoro kukala ni bosbori manyange iga story tole sameta Green Millers Limited karibu sana naenda somoro velio umanchi muri elia na rochinga amaboli abetega kuboli gwikelia na mange akakumyanga lero ngakina habika nabe tofauti gabuna batana leti akerkine nabokora tomanyanga ekero montago so amagaiga ngikelia bwenete kubeka na ndi nasiki bia mona seri bagerio maya na bata bianga ekero montago chama tanga kabisa ya kubeka chibuti kwa ni dust coat
no mutukaba abo igobeka na gloves yeah asiki umuntu abwenete gutwara ibinde bibyonse ngi ntakubikire yangeri yana narunero ku runyomba ngichenso elioka umuralia ndakobori nga ekaba kwacha igaba nimba yantu balenga kwanya lenchira kwa kwaniti abange abandi bari kuhaga iri umuntu akuhaga nabo kwanya rotire none liko kana na paro kende ngia kuwera se yanga ubone yangi yeka to pakia masi abo kwanya ro sibo kuna bo kwera na gali sibugale to kupaki kuru kwanya wali chams ya sero chiororo nabo iko na maboko na maguru ndo kumanya sipo gatari so actually asinda gale kwa siwa atakere kwa kiwali aichini takere kwa ya high tech okay go manchumulia no igwete ngabuna tobe to basemi goli tukulia lero no moncherio yiganga ekerogo so asanga buna yaga iga no bwenete kweboya buya mete na morora kabwate mask na kuminga corona ya erete kumbe na bwate ngenje ayenkiye kogera kubika na ene mask ngiye kwera kubika dust coat ngiye kwera kubika chibuti korende akale ne wikeli ya etete ntobe to kumanyu mwanchumulire igoro yobosio bwiga bwa gorilla akirikendo mwanchumuli akabaga kuibolia ngakikale ne ako chake process yonse bakatwanyara end product obosi boli bopakire akora tumanyingo nga kurumugonde kera kuyire bituma ningikeli ko chikwara akora bia mukasiriwa ekara tu agore bitume biga bya chire mena times so kwenda tu agore bituma register ose abagare bibato retera pakara yi kara bana torete ire tu receive na makari na korkia ngate esto ko beke bituma to receive the following day was after that after some time wabi beka se bichungi was sort to receive chao kwa chao mbaro Konya role mana bana kara baire bituma babongorole na bata pakiva basamba konya kusiribyo basamba binda bakobeka igurugari so those are the types of things to sort konya rama gena naro to akora to make sure they are very clean to abeka bya kumagaso to abikire bya kumagaso to abiretire to abeka se machine yiga okay machine ekorokunga yala yala ne machine ya parosi kusia masabu yagara to kusia se yala to virusia abeka se machine ile koroku crasha ene crasha manene crasha actually ene yala ne yala Egosia la ubate ibere. And then tu akole koroga to karia ata karo tu rusiri aria atire tu aletaga ngaro chokale kongira bwango tindi mwanga soko bwata ngire ngora akware tire bitoma kwanike risko gali wasotire bya kiro mugaso kwabire tiregaiga machine yingiye gukora eko rusya masabo yeah okay ekero ya rusiri amasabo kwamenya ko bimuke kwabirarai kana ya rusiri amasabo tuabira isiko nare chungi kiregaiga okay bibeka tuabichunga tu abichungire tu akore kuchabu mboro konya waro kuna igaiga ubuno buchabu kubeka tukobeka mera operate na be nere akobeka bitume kana beke mera iga asana ara kuna Kalau dia itu memang dia bukan dibuka, kuna gai ke binte biak tu macam mana soto bocah biar sokera gane ni, I think just mateo, udah buat doni, ya, okay, ngokarara ekora teresera, ande ni bocah pun boleh buku semua mega iga, apa kau west, boleh kau west tipi, anda boleh bukan binte binte iga, baru sebentar kita cium, okay, oh nabi biku ruga iga, bocah tu asih, oh nabi biku ruga iga, nabi mau kuira seke cuncu isiko. Obuchabo mboro bukororona aso bochabo bobokuru asige chunchugo keli no bobokuru gaiga emoko burukane yeah tokuburukane okay alafu karabia chunchugo biri baro mwa chunchugo isiko gali birabo biringa imoko bireta bucha tokubireta abibu na bone example abibu twachunga biri gaiga okay machine iri wata tabinere ya mwabije eri ya mwabije kero kende eje ngasikia kwa kwaranero Itu jatuh abimu mana mega abu, nabi itu harus risiko. Jatuh abimu ye mega abu, senara abu tu kepada sistem. And then biar ruga, bigu atu, biar teka, biar at least a good size. Bimani kumurus the next machine. Angkat kita cio operate anci ko toro ke, abu ni operate itu kan itu ko toro ke ga abu, ndo cinga muancu mulia dia size nere yo, kale ni abiri kago kuanera. Tuanya rirebono kale ni size yo, akuru abu next thing itu kuenda. Kuruga abu keratu akuru gabu machine ye nere nainde to punga error mira okay kartu aretire to kumora to yumora eu parece para kuruga eu mora mega eu muire mega ira ya so mega ya manya ko siwa e ko siwa ko simbolo ko kuruga simbolo kuruga ko ko kana iga
bokororeka iga Okay. ni maize jam no bokorwira iga no biyo butoko ego butoko twabeka bwa twapaki gari bokorwira sega iga yeah. Okay, ibintu mbiri kare ni wata tebi ukochi kwa burukani nga yuko cha kwa burukani ntore ikongo tebi aiga bono nga itule iga ko busio bosiboli bwa beire tayari korokwa grade 1 sifted maize flour yeah. Okay, koruga igo botwaro usiriga iga nga itogocha Siriga ena tengo boiga karawa siguga abo to kuga oro bya se chombe lakini bintu mbiro koburukani koburukanga maize jam bintu mbiro koburukani kwa kwa chombe lakini karato bwa bintu ebyo na kwa chombe go cyari mbo mbibwati bo bonde wanse Okay, na batogoska gochiangororo na ero toyoro le tumani ngaki message ne yo koragire ndagero bokumo bwagorira tokoriera twendisino bokuma tokoriera gose ningi togochi twabeka igoro gaiga bori bosi bwarure gari bosi bori bwarure gari togorusi bosi bori gari tumura okay pero tu abumuri gaiga tuasi tuakora depending on the number of sacks we have and then pero to ko lego sia masia yu so to mora igoro gaiga tu aleta ibintu ngena mate ko fortification okay actually this fortification itakere ko be kwa se machine ko ko mixer Honesta ulitinde nyara mono nda tuara mixe jabono ko mix manually so ngoleta na I count the number of pails this ones na manya ko ni manya iteration ko beka fortification ya e water minerals e water I think if you look at this fortification you to you got some health benefits some fortification you got vitamin A vitamin B1 B12 even folic acid iron asamino na zinc okay yeah mwanchi muri na rota metinga vitamin A ne nyenche gibigwata somo vitamin A waligeria giase fission no korora yes na immunity obanyamasi yeah ona yeah okay vitamin kina chire yeah growth of cells anyway yeah vitamin B1 vitamin B1 konya soko develop brain yeah igo mondo gakurigorira yege kwata vitamin obongo bwaye actually fortification yanyane yeah okay igo asense media fortification nere bwate binte byose okay yabe yake maga bwa sense meyo ntoba to kwanera igoro ya packaging material ekerwana kwa mixer gaiga ngaito gochitwagenda ekara tu mixiri na tebia tutakere gutwara kintu ikoro kwi mixer lakini rende sauli I'm on the way I'm preparing God willing soon I'll be having it so sauli tabu ati na kiakora to kora manually tukobeka and then tuobrukania tuwate bintu mbiro tugutumia tuobrukania okay and then kara tu akorire so me akorete weighing machine iri tualeta lisakara tuwata masakara I don't know in the office okay kara itokoreta tuobeka abande bako pima abande bako siro na bandu bakolinga tu okay ndetora bwatiraga turasoso mutima ko mukeigo tukwirana no beko gotebya nga kimogo pima chikire chiga goikamwa park ngoko bakonya ko park igo manchi murireria to skatonyegera tetososo mutima ko mukeigo tukwirana ndobe tugusanga amange
Mugusi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'Umugusi. Yake mo mancho muri yana ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitagenda gusanga imeyomoro bili bwesa bali oboncherera stogenda kwemanya obokoreri urugaiga somo ncherera kala no yogenda gutweta na ne chi section elinde gotoro kyanga kyako kore mirimo yaye koene kyanga obosi boli bwabere bogo paki ubya mancho muri yere ntabato gokwanira igoro ya fortification bukale na ndera ronte tinga turayirigereria sense meyiga ngakiego korwa fortification yekenki ekenimetana na mwanchi muri ngende tukwibori ngekiningi akurinde kale nwale ga sense meyiga atoro kinga ngakyago cyo yakora karen tumanyi nga sense meyin kikeli go cyo gwakora ekero tu asiro gosi tumaiti go sa komora igora nabakomera tokulirere ekero tu arusio gosi uno lina otebye kuru asero la mila garia neri estima yagenda ngato kali gasi mo na toka ekero tui no tokuru otwa kwa tokuru na fortification na otebye tokobeka saboda erosiri tokuru sia tulabeka gaiga ya menta ibata minerals and vitamins. Okay, yeah, one so many on how to measure it. Okay, ne chike kamo maybe nendo ya mo but so many. Yeah, ina bako beka otena kitokobeka and show you na kitokobukani na mate into ati mixa with the time take long kuta bonyara tole mixa itwa okay, abano so ekora manyo. Yeah, abano nero gutumanya ngakyago pima igo ngakyakuburukani ngo na kirabikire igo nkyago cyokora kirabikire igo bono sabire igo bono akukania nkyatari kuburukaniria magoko ndoje ndoma itia saa kuna kera kuburukaniga we toko kuburukani even ripoka kiaba agetanyure tikare ningi kerike guchikia hapena kisi ko bange nyura mo no buya kapsa kwanda kia Vikram unento porque ver unento beya se puede batamono iga se crea sangre no bosia for some time se llama uga técnica no lleveka usendiko uga teine ya busia gando itiga kanga kama muga toka na ora kuminga musiki unga koruga lakini tekende kende ese ko bani bati baya mburu karibuya na kianali kiro chikia bwata na posida lakini rende toko kan kapsa toka bwa na kuhakikisha tu
twara nga bwabe to pack umuntu arahebali ndabe ke excess Karen okay after ko burukaniga bono burukaniri ngikeli na ndo gochi wakora kera burukaniriga to go pack usi do it like this to ko buchaiga ndo bato yokurukani ndo bwate na ndo yogo pack yes yeah asense meri yes na ro gupima le ndo nya para anye estimate taenda kamwanya ora no to ikirega musiri ikirega rora ndo nya kali ashika biri sense meri yogo pack bono asense moyago hokonyara bwetani ngo chire kwaleba bwetani boli to bwetani oiko bekini sana para balance iko bana bwa balance okay iko bana bayo kunya kuchesa ni kire yuko baka kwanyora nga bwabire 1 kg ilikuatagite okay nabo kunya kugenda gupima to manyinga nguri ndo guchikwereria ayo gupima nguri okwereria nere nkiago chiokora guchigalia sensemeria netenso asensemeye mese yendeiga asabirga kwereri guguchimanya ngaki oyo kwereri gwerega iga nkiago chokora tero kwereri gubusi obu bwapimiro 1 kg atomanyinga sensemeye iga nkikeli guchigwakora bonoga no korengani kabisa porosi via bolinge via arete shape mukunja via iga na kunjirega na kore abudene ni viyaiga yawo ake abike iga okay yona bwate na ere gamu ya yasa kububika toro kinga cyuko chikwa yibika gari ona abumbo goiteka ambo yogo asiri bakolire gatenga kale ni bono ngaga na boga ni tia banta batingo kabisa ga iga karba begiro bukimo boiga bwagorira banyara ko paki ubusibya kerkende kale nkora to manyingo to gochigokorira nga challenges kichiri ogwetera so bonchireri oboiga challenges ni chinyingi chiri morari kimanya koru monyene kero ibituma muri yana tate bituma iso kutoka na bitume bimbio metabia ndo bwate machine gupima moisture content iso kutoka na bitume bi onyembio metabia because na bota check umuntu iso kwate bituma jigari bere jingi mana bona ngo check chons iso kutoka na bitume mbio metabia na bira atore problem kirende mate matore ekaro tutale tuko biomia sintori kuegena takatore tu biomia na bonyiga erenga kiembura kuikatua ni kireli mokamere tunasaneka ngwa kolende ngo mugasonya toiyo gutwarire challenge otherwise wali benya ari take kamba ni bikia chirale chwa machine ekumi bituma okay ngobone karo mugasota iya kare bulere nyinge na sa challenge number 2 estima ngo ikire yara agenda tonya ndo gatiga stone kora ni monto tage tubosi tonya ndo gatiga stone to kwa another challenge to gate like now pricing abantu babanya batebanga bono linde moto na libusiki basinga nyinge bitumambia matu akesite something like that yeah na competition ile ndio tuateba nere roro bali bacha kitakara kote twa ni chwe chance ndio tu agole tene tu chage te 20 biyoro ndio tu ile chwe sto agole te yasinya okay kerkende amatukabusyo ngayoro otagete ko ikeri company yao kuna usawande ya saa ene nkinga ngoteba na inumone utusabirania company yego se actually ndori ikarasto yo ke company we call it a plant a plant okay kuna ngoteba ko lenga tore nga good time sa uwanja to kule machine nire kumi bituma
tole machine na batebiye kuri kwi mixer na inde to andi device mono mwara to kora manually okay tutatokole gente que toko ele ko from one machine to another ese ko nyale kana ye mena na se crash ye straight montate ko nyago chande ye straight ye ganda se crash straight ye ganda se roll mila yeah okay anga itunga mwanchu muri obere ka ko imanya mange akobwatikana no bonchiri oboiga ntote banga value addition and nige tekia kwa bere ko koleta ga soro ngorwa busi kirkene karungo basema bwago ubwo mwali guchaso mwanchu muri ele ndata hotela mbiye mo sana so kutaga se planti yeto yango to moro moyo kiagera ngaiga mwaturagiye n'ubwensi utatu manyete gotunyari ono ndata hotela nga kindi yose muntu tatokara kero gwate kero determined na bona ndo nya basabanya sa mono ndata hotela nga ntumike tinya sa moto ego barona ka tu ajire ga twensiga na ba tokubatira bara bugaiga bikatura ara saba to some no nyine kebungo tumenya wanse gas anene mono tukurabe ko monene moto ndiria tokonyiga se tokora mundu bwensi Kota to kolega to succeed ko sabanya sa konya ono ngotebanga onde bugensi kentinda taketagokora as long as or determined you can be successful. Okay, aliga ningo mwanchu muliyera gochaka iga elinda nyorero bosio bwiga bwagorira na ndo mumanyu bosio obuya bwobosio obuya bwobosio bwagorira na batebia na igobore readily available anytime you call auto collector usino kelindelio siga fe plan auto kwa at the same point igobore ligorigia boli ntori gotie maigori sasa ulitora bagani onye ndine tutu aire meri na motoko ni igori bona magori ando sinkora ko nigo osimbole nkoro bokoro mpaka chimi ibere na intono tokale koranga ki tocho tokie mechi ibere bara bako ni sia ni chibere ono toko ni igori dike go monto ndebe se tatu ko robosi ni igori dike. Okay, na ito bitume bira mbiyabona sana asogo sangana intera ndi timeti omulimi oli obwate bituma na bago kolentera olimi obwate bituma okay mbiyabona sana ina namba yesi minero ro pero monta te ko komera gosenkende osembusi atakete gose bituma te to letra na inde kanto kene tato kunyura bateria bararia ba ligereria onde ta ko ngina nganga chibesanga ndo kukolika godio by the way ore igocha te biga siwe tokore onde yo to likira karube ande to konyali bagali atokire kubeko. Okay, mbiyabona sana mwanchi muri ko bere ko gusangana intu asomoro biriga no gasemere ko no ko bere gukwimanya amange kolende gwikiraga buno to gwikira omoeli wo moro biri tukoli rero tumerane litukolinde asiturabe tugusanga no monchirene ilitrene Frida Kerubo asinsemo chimitandao abakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net twara obuligeria borobia.